Dan sabar maninggalakan maksiat. Mudarat pang maksiat. Mudarat. Maksiat tu mudarat. Maksiat tu mudarat. Bajinah tuh mudarat. Lahir bayi, siapa abahnya? Kasian inya. Nah, kada baabah. Mudarat. Kada bulih pintarai manutui bini di burit. Bujuran kada bulih. Itu gawiannya Yahudi. Ada ja luangnya. Kanapa jadi burit nang ditutui? Han hukum nih. Luang burit itu luang sagan kaluar. Kada bulih masuk. Itu ada urat-urat nang cagar pagatan. Bila ampun ikam, ikam kajal ka burit situ. Bini ditutui di burit. Sian bini balancat. Baistilah nukar sampo supaya licin masuknya nih. Kada bulih pintarai, kada bulih. Ada ja luangnya. Luangnya ada aja. Masuki luangnya. Salamullah ya sadah. Minar rahman yaghsyakum. Ibadallah ji'nakum, qasadnakum, talabnakum. Nih lah, nang hanyar-hanyar kawin nih, atau nang lawas sudah kawin. Jangan, ya Allah, burit. Bebinian jua lamun kawa laki tu, mun kadanya mun kawa nene. Jangan, jangan. Ulun ada ja wadah. Sini masuk pian. Nah, betianannya bagus, burit betianan busiah di belakang. Nah, juaan sudah nang menutui burit nih. Burit ayam ditutui. Mudarat, ikam mudarat. Nang bila dilarang tu pasti mudarat. Pasti mudarat. Minum minuman keras, mudarat, mudarat, akal hilang. Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Kada batamu di lakung ya, Pak? Masih untung. Wala ana abidun ma abadtum, ini kada. Wa ana abidun ma abadtum. Nah, salah membacanya. Unda menyembah apa nang nyawa sembah. Habis am gara-gara mabuk. Coba di dalam kitab Tanqihul Qaul tuh, mudaratnya khomar ringan sepertinya, tapi gonol mudaratnya. Seseorang disuruh memilih bejinah kah, membunuh anak kah, minum minuman keras. Utaknya menganggap kalau bejinah gonol dosanya, kalau membunuh anak gonol dosanya, kalau minum haja kurang dosanya dibanding nang dua. Diminumnya ai khomar, hilang akalnya, perempuannya dijinahinya, bayi dibunuhnya. Ada sudah kisahnya. Jangan tapi katuju minum minuman karas. Kita tu disuruh minum minuman nang lamah. Jangan nang karas-karas nang diminum. Nang lamah-lamah haja. Nah, muntal, nah. Topi miring, topinya aja miring sudah. Lah, juaan sudah memang barat. Bah, kada gagampangan maninggalakan maksiat. Nang patuh tiap malam Ahad ke tempat-tempat maksiat dikukurangi. Baik begana di dalam kamar aja sudah, napakah nang dibaca? Biar Quran, biar sholawat, atau guring sama sekali. Wayah ini ikam tahulah, di tanah tu lebih banyak bahaya daripada di rumah. Bujuran tak? Baik di rumah, bebahaya-bebahaya di rumah, di rumah. Mun di tanah menyeraput bahaya, gonol pada di rumah. Baik santai di rumah aja. Apalagi bini ada di rumah, hakun guring di tanah, bongolnya pang. Coba pikirakan pakai utak, jangan pakai lintuhut. Sobar, hukumnya wajib. Dan demikian lagi sobar atas bala dan segala kesakitan, itu jua fardu atas tiap-tiap orang yang mukallaf. Artinya, manarima itu. Kada pang kada sakit, sakit. Nang ngaran parut sakit, tetap ai sakit, cuma ditarima dengan lapang dada. Nah, kada baduit, lapar, lapar tu sakit, cuma ditarima. Mudahan. Adapun sobar atas berbuat sunat dan meninggalkan yang makruh dan yang mubah dan meninggalkan dunia yang labih daripada hajat, maka yaitu hukumnya sunnah. Dan demikian lagi sobar atas membalas akan seseorang yang menyakiti akan dikau, atau urang tadi menzalim akan dikau. Hukumnya sunat, tapi gonol pahalanya. Boleh urang menampar, kita tampar, boleh. Urang meninjak, kita tinjak, boleh. Tapi sabar lebih bagus daripada membalas. Dan malah pahala yang demikian itu amat besar. Seperti firman Allah Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya saja sungguhnya disempurnakan oleh Allah akan orang yang sabar itu, pahala yang diberi ke mereka itu dengan tiada dapat dikira-kira. Iya, kadada hisab. Beluruk. Berapa angkanya? Kadada angkanya. Urang sobar, satu, balasannya belipat ganda. Dua, urang sobar, Tuhan jadi balasan. Tuhan dekat lawan inya, Tuhan sayang lawan inya, urang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Nang pina banyak wahini lah bebagi waris, bakalahi. Nah, ini kada sabar ikam, camuh dunia persilatan. Badingsanak bakalahi gara-gara warisan. Berapa jar warisannya? 10 juta. Bakalahi. Urang apa 13? Nang dibagi 10 juta. Kada sampai sajuta seikung batimpasan. Nah, dunia, dunia. Wayah ini pinanya tumpang tindih tanah menyeraput. Ya. Nang kada ampun sorang ditulis sertifikatnya ngaran sorang. Ya. Akhirnya nang bujur kasian kalah karena kadada tulisan sertifikatnya, bahari muntung ka muntung aja. Padahal kisahnya kadang-kadang bujur, kakak menjual kepada ading, ading nang ini menukar, tapi kada basurat kasian. Ada nang anak kakak kada tahu kisah, anak ading kada tahu kisah. Timbul nang menjual nini meninggal, lalu habis si anak diakuinya. Ayo. Itu ampun abah baharinya. Bujur ya ampun abah, tapi sudah dijual. Ada lagi nang lucu, tapi itu di Aras pang kejadiannya. Kada di dunia sini tuh. Urang nih bewakaf langgar, ara dirabutinya. Diampihinya wakaf langgar. Ayo, tu di Aras. Di sini kadada, Bib lah, kadada. Di sini kadada. Asa kadada pang, aku jua kada tahu kisah. Ayo ikam. Kena munnya batuha merasa tuh hidup ini ternyata banyak pahitnya pada manisnya. Tapi ujar Rabiatul Adawiyah, pahit-pahit ampadua, tapi jadi obat. Ngon Rabiatul Adawiyah. Bujur jua. Pahit-pahit ampadu, tapi jadi obat. Manis-manis racun, tapi mamatii. Mana ikam hakun? Bungulan maambil manis, mencegar mati. Baik maambil pahit, nyata obat. Pahit pang, wah, hancur muha. Sobar. Kita mencari kawan yang bikin kita sobar. Karena sesungguhnya ar-rafiq qabla tariq. Kita sebelum menuju kepada Allah, jalan yang harus kita cari ar-rafiq qabla tariq. Cari kawan. Nang di higa kita, orang-orang di sekitar kita ini yang mendukung kita sobar. Jangan orang di sekitar kita mendukung kita bakalahi. Nah, cari kawan nang menyuruh kita sabar. Sandal bulik di masigit hilang, jadi jar nang kawan, sudah ai. Salah nyawa jua, nyawa maandak. Bahapal habis dicuntan maling, santai jar nang kawan. Sabar ai unda. Lah, kita bulikan gin. Nyawa umpat unda aja bakandaraan jar nang kawan, kada papa jua kada basandal. Kaitu nang dicari kawan ni kada. Hilang sandal, kita carii malingnya. Bisi kawan nang kaini. Pokoknya malam ini, bilanya sampai subuh, inya kada membulikakan, muak darah 70 turunan. Nah, bisi kawan nang kaya ini, ini nang ngalih nih. Seorang handak belajar sabar, sakalinya hilang sabar. Ada nang menagur, ada nang menagur kita, itu nang kawan nang bujur, nang menyabari kita nih. Kita sudah nah, masah parang sudah, jadi jar nang kawan, baapa? Unda handak menimpas bangsat nitu haja. Jadi jar nang kawan, kada usah gin, baapa jua menimpas kalu luput. Udah gin, kada apa-apa jua. Kena di akhirat aja balasannya, Allah harat lagi membalas inya. Dihukumakan Allah inya, nyata siksaan luar biasa. Kada, unda munnya kada menimpas lain ngaran unda. Wah, ya. Jadi jar nang kawan ni kada usah, nyawa sudah bisi ngaran. Kada usah batitimpasan. Nah, mencari orang yang menyabari nini nah. Mencari orang yang ketika warisan berabut, ada nang menyabari, sudah nyawa, mun cagar nyawa sudah beusaha jua menjelaskan, menerangkan, inya masih karas mengakui ampun inya, bakalah gin nyawa. Nang ini nang dicari kawan, ni kada, timpas. Apa gunanya palir mun kada bisa menimpas? Nenek, mencari kawan nang molah sorang sangit. Kayapa handak belajar sabar? Nah, oleh karena itu, ar-rafiq qabla tariq. Orang-orang saleh bahari bilang al-jar qabla dar. Bila handak nukar rumah, kada usah rumahnya nang dibahas, lingkungannya nang dibahas. Lingkungan di situ aman kada? Soleh kada? Baik kada? Biar rumahnya tu mewah, kada apa-apa, tukari ja. Asal lingkungannya bagus, aman, soleh. Nah, mun lingkungannya kada aman, kada soleh, bakalahian tiap malam, ka situ kita cagar nukar rumah, biar buruk jangan ditukari. Bujuran. Al-jar qabla dar, ar-rafiq qabla tariq. Bilanya handak bejalan menuju kebenaran, handak mencari kebenaran, cari kawan yang mendukung tentang kebenaran. Lalu kita ada dukungan, nyaman dikit. Urang mendukung kita, tanyaman biar urang menyambati lagi, asal ada nang mendukung ha. Nah, tentunya nang mendukung ini urang nang bujur. Yakin kita bapingkut. Bujur nang dipendernya tah, sabar aja jinya. Sudah gin kada apa-apa jua jinya, sudah bakal kalah gin nyawa. Apalagi tanah nang dirabutakan jua 15 kali 15 saja. Bah, kada kawa jua dibawa ke akhirat. Nyaman ai nyawa bapender. Sabar, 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 unda nih bungul ai. Bapanas, bahujan, bacari harta nang itu, sakalinya diakuinya bungul, tambuk, bangsat, kurang ajar, hantu, tampuna, kada baakal. Sabar aja, jarnya nang kawan. Bah sudah nyawa batakun sudah, bausah sudah, nyawa jua kada sing suratan, salah nyawa jua. Napa gerang nyawa kada bisi surat bahari? Bestnya diakui urang, nyapa habar? Udah gin, bariakan aja sudah, urang nyaman mamakai kena diganti di akhirat aja, tanah nang di akhirat aja nyawa ambil. Kada. Jangan, sabar aja. Han, menyabari nini nah, nang dicari. Ni kada malah mendukung. Nah, itu nang harat. Timpas. Situ ada kalau pistol, tembak. Nah. Ini berabut dunia. Kita mencari urang nang penyabar, nang menyabari kita. Nang kawa menyabari kita tu nah. Han. Ngalih pang mencari kawan nang menyuruh sorang sabar nih lah. Nang banyak tuh baisi kawan menyuruh hilang sabar. Cobalah, coba-coba aja pang, nih coba-coba. Sembahyang taraweh aja telah, ada nang laju, banyak banar umpat. Ada nang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua rakaat buliknya. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Bulik. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar. Ahad. Maka jar makmum, ini nang imam nah. Didukungnya banar. Nang loco jua wahinilah warisan, warisan. Bebinian nang bepender. Bagi rata aja jar. Maulah bebinian nang bepender. Bebinian itu warisannya tadikit pada lalakian. Namun handak bagi rata, lalakian 2 juta, bebinian 1 juta. Kurang kalo bebinian, lalakiannya nang 2 juta, bebiniannya 1 juta. Jadi jar lalakian, unda maras lawan dingsanak unda, unda dapat 2 juta, inya dapat 1 juta, unda julung gin 500.000 nah lawan inya. Jadi unda 1,5 juta, inya 1,5 juta. Lalu nang bepender, nang bepikir ni lalakian. Amun nang bepender tu bebinian, bagi rata jar, berarti inya handak labih pada nang ada. Han, bebinian, binian, bebinian. Kada bagus pintar ai, mun ikam nang bapender manyuruh bagi rata, kada bulih. Ikam tu dasar saitu dapatnya. Bujuran aja, buka Quran, buka hadis, babinian tu satu, lalakian 2 juta. Nah, nang bapander nang mun handak jua, jadi jar lakian marasnya ading unda ni 1 juta aja, unda 2 juta, unda julung gin nah, 1 juta nih, setengah juta nah. Jadi inya 1,5 juta, unda 1,5 juta, sama. Atau jar dingsanak lalakian, ambil ha berataan dah nyawa, nyawa pina parlu banar. Nang bapander ni si laki-laki, ni kada nang bapander ni bini-bini, itu ngarannya pintar ai, bebinian ai, nyawa tu handak marampok duit dingsanak nyawa. Nyawa dapat 1 juta minta bagi rata, berarti kan sama minta tambahi 500 lagi, berarti kan jaka bapadah mintu aja sudah nah, unda minta. Ini kada warisan bagi rata aja, kadada warisan tu bagi rata pintar ai. Mun ikam membagi rata, talanggar hukum Tuhan. Baik jujur aja menjadi bini-bini tuh. Unda 2 juta, kaini ja nah, unda minta 500. Jadi nyawa 1,5 juta, unda 1 juta. Unda indah lalakiannya. Nah. Indah, unda perlu jua jar lalakiannya, unda banyak anak, unda ampat anak, nyawa kada sing ranakan lagi. Nah, unda perlu maongkosi anak 2 juta ni gin kilam-kilaman. Wah jar, warisan jua tuh jar, bagi rata gin jar. Han, dunia ikam. Ya Allah. Nah, jangan lagi bebinian bapander bagi rata, bagi rata, bagi rata, bagi rata. Katuju banar bagi rata, bagi rata. Itu pang manusia lah. Dasar mun handak jua kepada minta, ulun minta ka ai, pian 2 juta, ulun sajuta, anu minta 500, jadi sajuta setengah sorang. Atau mun handak pian beriakan lawan urang berataan. Nah, jangan tatahu muha minta. Dindah ja nang lakiannya. Nda gin parlu. Ah, sudah ai, sekedar usul. Jangan kalimatnya waris bagi rata. Nda ada waris bagi rata tu, nda ada. Dada waris tu babinian satu sajuta, lakian dua. Kaitu pang dah hukum, kada kawa diubah-ubah. Kawa kada diubah-ubah jar, kada kawa. Mun handak tu pada minta atau lalakiannya nang mambari. Nang bagus tu lalakiannya pang mambari. Nah, duit warisan jua. Warisannya 500 ribu saikung urang, ngitu nang dirabutakan babungulan. Han. Jadi bagusnya kuitan-kuitan ini sudah kada usah lagi ninggali warisan sudah. Mun cagar anak bakalahi jua. Pian behimat-himat mencari, pagi berangkat sore bulik, pagi berangkat sore bulik, pagi berangkat sore bulik, dapat miliaran, dapat triliunan, sagan siapa? Sagan pian, sagan bini, sagan anak. Mati pian, adalah inya mikirakan pian? Mana ada anak nang bujur mikirakan pian? Jangan nang memikirakan duit pian nang ini, mahadiahi pian gin kada tapikir lagi. Baca Fatihah ampat kada pian, maka hari-hari mikirakan inya ja, kayapa anakku supaya sukses, kayapa anakku supaya beduit, kayapa anakku supaya berumah, kayapa. Sakali imbah pian mati, mikirakan rumah pian di akhirat kada hadapan lagi. Han, kanapa garang? Kaitu pang sudah. Dunia batahe mahabbat nehe, kocek-kocek tahe. Sian kuitan. Kadada lalu diganang-ganang. Nang wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah haja lawan kuitan kada. Han, jauh lalu nang la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai berapa? 100.000 misalnya batahlil nih. Kadada, mah jauh lalu nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 100.000 dah hadapan, biar kredit urang tuh sehari 100, sehari 1.000, jadi sampai 100.000 dihadiahkan lawan kuitan misalnya nih. Nah, baca qul huwallahu ahad jua 100.000 misalnya. Kadada, kenapa? Kada ai. Oh, berabut warisan makam iyaan. Coba lihati, lihati, lihati di higa mahiga, lihati kuitan-kuitannya, lihati urang mati tu, nah, lihati anaknya tuh mikirakan abahnya dikubur kah, mikirakan warisan kah? Nang banyaknya toh, pinanya, pinanya kada tahu jua pang lah, pinanya tebanyak mikirakan dikubur pang pinanya pada warisan lah. Pinanya. Han, dimapa lagi aku sudah bahalu-halus pandir kaini nah, padahal padas bungul ai. Han, dimapa lagi? Ya Allah. Mbah, basyiru pang. Heeh. Allah. Balum lagi kuitan mati, dipatak dikubur, balum dipatak lagi. Juhutnya sudah utas abah. Mai, balum dimandi lagi kuitan, gelang jam abah. Gigi palsu abah amas. Diambilnya. Maka baucap pulang, abah bawasiat bila unda mati, amas ini dijulung sagan unda. Oh. Habis. Jadinya abah bangsatnya. Unda makam bacacari, bahimat, bapanas, bahujan, hanyar unda mati, sudah nyawa merabutakan, kada mikirakan unda ni siapa mamandii. Kadada, jakanya telepon, eh, siapa nang mamandii abah ni, siapa? Abah ni kada kawa mandi sorangan nah. Kadada. Kadada, iya nang katuhukannya. Kita gin mamandii jar. Pakai apa ja nang sanak nang tuha ai? Biasa aja, kita bawa ke batang aja. Ah. Ya nang bakurung tuh, bakurung supaya jangan ketahuan urang. Betul, kucak, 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 kucak. Buatnya dalam baskom, buatnya Rinso, mencuci sendiri, ujar inya. Kan bungul lah, sian. Menyembahyangkan pulang, ya Allah, bersejadah. Nah. Yang mayat bersejadah, ayo, siannya abah dikubur. Hanyar malam pertama dikubur, bebagi waris dah inya, maka bebagi waris karena dunia maksudnya, nah unda sini. Abah nih dikubur malam pertama tuh jaka sembahyang hadiah kah? Nang jar padilatnya bila malam pertama mayit hanyar dipatak sembahyang hadiah, maka akan diringankan dan diberi ganjaran pahala yang luar biasa kepada almarhum dan almarhumah. Nah, Ayatul Kursi, Alhaakumut Takasur, Qul Huwallah, 11 kali atau 10 kali. Nah, rakaat kedua kaya itu jua. Sudah ai. Ulun kada bisa guru ai jar. Ah, udah, Fatihah aja lawan Qul Huwallah dah. Sagan siapa? Sagan sembahyang arwah abah. Nah, dihadiahkan. Datang kena ketek-ketek malaikat, Pak. Nah, mahadiahi. Anak nang maamalakan. Ayo pikirakan, ini kada. Ngalih ai. Nah, jadi bubuhan pian ni bahihimat, temakan nang korupsi iya, temakan nang haram iya, sagan anak, sagan bini, makam anak imbahnya sudah mati, imbah sorang mati pulang, nang bini pulang hanyar manyaratus, kawin pulangnya kalainan, kada bungul lah. Warisan makam di 10 M, kawin pulangnya kalain, ayo, sorang makam bapanas bahujan. Deh. Ui. Ya Rasulullah. Nah, jadi sobar itu jar tiga martabat. Mudahan dapat martabat kita lah. Ini kadada lalu masuk golongan nang ini nah, uma kada panyabar lalu. Pertama, sobarnya urang awam. Nah, yakni kebanyakan manusia, yaitu sabarnya napa? Manahani atas segala kesakitan yang diperlakuakan akan dia oleh Allah daripada segala hukumannya, karena ia menilik akan sawab dan pahala sobar yang disebutkan Allah, pahala sobar yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran. Urang ni dapat bala, urang ni dapat musibah, urang awam wajib manarima. Nah, manarima tu nah sobar ngarannya. Kanapa jadi hakun? Karena pahalanya berlipat ganda. Dan demikian lagi hakun jua sobar atas berbuat taat dan sobar akan meninggalkan maksiat, menjauhi akan maksiat. Semua itu karena handak pahalanya dan takut akan siksanya. Mudahan lah, mudahan kawa kita sedikit demi sedikit maamalakan. Jangan takajut di dunia ni penuh bala. Nah, nang kita takajut di dunia ni hadir surga. Nah, takajut kita. Nah, cuma ujar Nabi, di dunia ni ada surga. Nah, di situ handak dapat ketenangan dan kebahagiaan. Apa itu surga? Majelis ilmu dan amal. Bila kalian lewat di majelis ilmu dan amal, singgahilah. Karena majelis ilmu dan amal raudatun min riyadil jannah. Kebun daripada kekebunan surga. Ada orang nakal zaman dahulu. Lalu inya ni lewat, kebetulan jua lewat, kada jua pang baistilah. Melihat urang banyak, singgah. Waktu itu di majelis urang banyak itu membaca salawat. Lalu ketika itu sang guru baucap, "Marilah," jar sidin, "kita membaca salawat, iringi aku." Lalu basalawatlah si jamaah. Guru membacakan, inya murid menggiring, tebuat si tacut tadi. Tacut tadi ada guru maijazahakan salawat, umpat ai inya kasian, menggiring jua, meninggal si tacut ini. Hara dikirim Tuhan malaikat bahwasanya ada hari ini mati wali dari wali unda, ujar Tuhan. Han. Ini nih lewat di kebun surga. Karena itu aja dapat syafaat. Ya. Dalam kitab Manakibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ada seseorang meninggal. Nah, meninggal. Lalu orang itu ditanya, surga kah, neraka kah? Dicarii kebaikan nang pernah digawinya. Sekalinya jar Syekh Abdul Qadir Jilani nih, mandangar kisah urang, wahai tuan guru Syekh Abdul Qadir Jilani, nang meninggal semalam itu urangnya pernah inya tekena dan malihat debu kuda pian lewat. Pian lewat sudah, debu kuda pian tecium tekena inya, melihat inya. Apa jar Syekh Abdul Qadir Jilani? Inya dapat syafaat aku. Langsung dikirim ke surga. Kan? Ayo. Syafaat ngarannya. Pokoknya majlis ilmu dan majlis amal sungguh menyeraput syafaat. Sampai Nabi bersabda, sekali hadir di majlis ilmu menggugurkan 40 majlis dosa. Sekali menghadiri maulid, memuji Rasulullah, dosanya nang bahari habis diampuni Allah Ta'ala. Ini ngarannya syafaat. Jadi nang bahari ke situ kamari itu nang dagum-dagum. Napa-napa kah nang didatangi kada mengerti jua. Sekali hadir di majlis, dosanya nang bahari itu diampuni. Hah? Ini masih kada seberapa, membunuh 100, kada malang-alang lagi 100. Mun ikam paling membunuh tiga ikung. Tu gin tababarungan urang loyo, ni ikam kawa bunuh. Ni 100 nang dibunuh, inya handak minta ampun, betaubat. Waktu itu disuruh supaya mendatangi ada satu kampung, di situ ada wali nang baibadat menuntut ilmu, baibadat menuntut ilmu. Jadi jar nang ini, ikam datangi ke sana aja, taubat ikam diterima di sana. Bejalan ai kasian, bejalan menuju ke majlis ilmu lawan ibadat nang kebun surga nah. Di tangah jalan, Azrail mencabut. Mati. Selain dari kauyuhan jua bejalan. Manggah. Mati. Barabut malaikat rahmat lawan malaikat ajab. Ujar malaikat ajab, "Eh, malaikat rahmat, ini ampun unda. Nyata dah. Tacuk bangsat sini. Ini unda nang ampun hak, unda hukumakan." Hadang ja malaikat rahmat. Ini ampun unda karena inya handak menuju ilmu dan amal, betaubat minta ampun kepada Allah. Bakalahi, berdebat, urang maka mati. Malaikat jar sikung ampun unda, jar sikung ampun unda. Datang malaikat nang lain, nang katiga sebagai penengah, riwayat mengatakan Jibril. Jadi jar Jibril, kaya ini ja sudah, nyawa bakalahi, bakalahi kadada tuntung-tuntung jua. Kasian mayit. Ukur. Kemana banyaknya inya bejalan? Kebetulan pas mati itu rabahnya ka sabalah. Nah, itu untungnya. Sekilan awaknya aja, labihannya nitu sedikit aja. Maka ujar Tuhan, berkat hatinya kencang handak menghadiri majelis ilmu dan amal, handak bertaubat kepada Allah, unda ampuni segala dosa dan kesalahannya. Membunuh 100. Nah, jadi jangan supan hadir di majelis, jangan supan hadir di majelis ilmu amal, jangan. Baapa jua basupan-supan. Apa jua guru tu maajar-ajar unda tarus, mun nyawa dasar manyaraput ajaran. Maling di nyawa, merampok di nyawa, maobat di nyawa, bejinah di nyawa. Jadi bila aku bapander jinah, nah guru tu mahantam unda jar, nyata ai. Mun awak nyawa dasar sarangnya tutuyan. Jangan takutan, malah lagi, Masya Allah, dasar bujur, dasar bujur, ampuni ulun. Hadir di majelis, dosa diampuni. Hadir di majelis zikir, dosa diampuni. Raudhatun, nah cuma banyak banar halangan handak hadir di majelis lawan di majelis amal. Nah, unda supannya aja, unda diajar guru tarusnya aja. Guru tu nya ajar bungul banar. Unda hanya duduk langsung aja sini manutui ya. Nyawa ke sini handak minta tutui kah, handak minta pulusuk sih. Noh, bubuhan nang kesian tu maaf-maaf lah, bubuhan lahung lah. Malam minggu turun kesian. Menangis minta ampun lawan Allah Ta'ala. Siapa tahu itu nang tawaduk di dalam hatinya. Han, tuntung pengajian malahung pula. Pas waktu baanggar harga. Jadi jar nang bebiniannya, "Di mana nyawa?" "Parak rumah Guru Juhdi," jar. "Oh, parak rumah Guru Juhdi kah? Aja gratis gin malam ini," jar. Hah? Ara bungul, mana dapat sawab inya. Masya Allah, lucu jua hidup. La ilaha illallah. Minta ampun, minta ridha lah. Mudahan kita sabar. Jangan takajut, jangan bingung. Nang mana kuliah, kuliah. Nang mana kada kawa lagi, sabar. Nang mana badagang, badagang. Nang mana balum sugih, sabar. Kita rumah akhirat, bukan rumah dunia. Kita handak hidup di akhirat, kita kada sebatas hidup di dunia. Ini sobar yang pertama, yaitu sobarnya urang awam, dapat bala harus menahan, dapat ibadat harus menggawi, mendekati maksiat harus dijauhi. Semua itu sagan mendapat pahala di negeri akhirat. Ka sini dululah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam.